Tugomba guha kaze babashitsi bacu bava hariya mu gihugu ca Malawi. Nabashitsi ntimugire ngo bariko baravugishwa, murumviriza umusobanuzi. Haraho iyo umuntu avuga ururimi ntugumve uca uja muri mwe mukibaza ko vyose biri muri mwe. None rero turahaye kaze umwe aratangura Thomas Pinson, haraza gukurikira wa wundi Maganga Patson. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tilankhuleko chichewa. Tuvuge ko ichiwacho. Timagamba kunsonkhano wina. Twari mu kindi gikorane twaravuze kuti Mulungu ndi wabwino. Turavuga ngo Imana ni nziza. Abangadala izizi. Imana yabikoze ukunyene mubibona. Kuti ine ndidziwe Kirundi. Kugira ngo jewe menye Ikirundi. Inunso mudziwe chichewa. Kandi namwe mumenye ururimi rw'iwacu. Mwiriwe mushengero ry'Imana. Muri neza neza. Jewe ndili neza. Mau a Mulungu amene tifuna tilalikirane tsiku la lero. Amajambo y'Imana tugomba gusangira kuri uno mwanya. Tayambakale kumva mawu a Mulungu. Twamaze kumva amajambo y'Imana kuchokera mmawa uja. Uhereye mu gitondo. Ndiye pano tifunanso tigawane mawu a Mulungu. Kandi nubu turabandanya kumva ayandi majambo. Popeza Yesu akulankhula kuti Yesu avuga ngo munthu sadzakhala ndi moyo ndi mkate okha. Umuntu ntazobaho kubw'umutsima gusa, koma ndi mawu ochokera mkamwa mwa Mulungu. Ariko n'amajambo avuye mu kanwa k'Imana. Tithokoze makolo athu. Shimire abavyeyi bacu pakundilola kuti ndikhale pamalo pano nthawi ino. Bampaye akakanya kugira ngo mbe imbere yanyu. Ambuye akudalitseni. Imana ibahezagire. Tifuna tiwerenge mawu a Mulungu. Tugomba dusome amajambo y'Imana. Popeza nthawi ikupita. Kubera umwanya uri kuraturega. 2 Samuel 9 verse yake ya 1. Samueli wa kabiri verse ya 9. Igice c'icenda verse ya 1 kulekeza 7. 2 Samuel 9 verse 1 kulekeza 7. Samueli wa kabiri igice c'icenda duhera ku murongo wa mbere gushika ku murongo w'indwi. Umutwe w'amajambo uvuga ngo Dawidi yibuka urukundo rwa Yonatani. Umurongo wa mbere. Bukeye Dawidi arabaza ati mbega haragasigarira mu nzu ya Sawuli koba kakiriho kugira ngo ndamugirire neza ku bwa Yonatani. Maze hari umunyarugo wa Sawuli yitwa Ziba. Nuko baramuhamagara ngo yitabe Dawidi. Umwami aramubaza ati ni wewe Ziba? Nawe ategome ni jewe Ziba umusavyi wawe. Umwami aramubaza ati mbega mu nzu ya Sawuli nawoba akiriho ngo ndamugirire neza kubw'Imana? Ziba yishura uwo mwami ati haracari umwana wa Yonatani amugaye ibirenge. Umwami aramubaza ataba hehe? Ziba yishura umwami ataba kwa Makiri mwene Ameyeri Irodebari. Maze umwami Dawidi aratuma baramuzana bamukuye kwa Makiri mwene Ameyeri Irodebari. Nuko Mefibosheti mwene Yonatani
umwuzukuru wa Sawuli arenguka imbere ya Dawidi akubita inkoro hasi aramwunamira. Maze Dawidi aravuga ati Mefibosheti aritaba ati sabwe. Dawidi aramubarira ati muhore naco utinya, kuko ntazobura kukugirira neza kubwa so Yonatani, kandi nzogusubiza amatongo yose ya sokuru Sawuli, kandi uzohora urira kumeza yanje na ntaryo. Amen. Haleluya. Amen. Muntu wa utenga umutwe w'amajambo ndizomwe zimachitika uvuga ngo ibikoreka Mulungu akamawumbaumbo igihe Imana itegura igishinga ntahe. Nkani imene tawerenga pano amajambo twasomye ikulankhula za Davide ndi Mefiboseti. Iravuga ivya Dawidi. Davide ndi mfumu panopa. Dawidi ari umwami. Koma Davide asadakhale mfumu, mugabo Dawidi ataraba umwami, panali zinthu zimene Davide anakumana nazo. Hariho ibintu Dawidi yahuye navyo. Davide wazunzika kwambiri. Dawidi yahuye nibikomeye chifukwa cha ufumu umenewo, kugira ngo ashike muri ubu bwami. Mulungu Imana atalankhula iravuga kuti kuyambira lero, iravuga tuhere uno munsi ndakudzotsa uhereye uno munsi ndagusutsa kwa amavuta kuti udzakhala mfumu, kugira ngo uzobe umwami. Pompo Davide anayamba kumana ndi mavuto. Ahejeje gusukwa kwa amavuta, Dawidi achahura n'ibibazo. Anayamba kumana ndi mavuto, yaciye aguma hura n'ibibazo. Davide anayamba kumana ndi nyengo zosiyana siyana. Yaciye aguma hura n'ibihe bikomeye. Okondedwa bakundwa, ngakhale Davide anali mwana, naho Dawidi yari umwana, koma chidakula pa Davide ndi kudzotsako. Dawidi yahuye nibikomeye kubera bamaze kumusuka kwa amavuta. Kudzotsa, bamaze kumusuka kwa amavuta. Tamfusa nebayo kuti uli ndi kudzotsa. Manzu mubazo mwicaranya ati mbega urafisa amavuta? Ngakhale kunsinkhu wachepa, naho yari muto, ndi mwana ndizoona, yari umwana vy'ukuri, sungafanane ndi Sauli, kandi ntushobora yasa na Sauli. Koma chakula ndi kudzotsa. Ariko icyamuhaye inguvu canke imbaraga nuko yari yasutswe kwa amavuta. Kudzotsa kuli kose kumabweretsa mavuto. Iyo umaze gusukwa kwa amavuta bikuzanira ikibazo. Ndifo yake president akadzotsedwa, nico gituma iyo umwami yimitswe amamuyikira asilikali, bamushiriraho abasirikare. Asilikali amene amalondera president, baje abasirikare bacunga president, n'asilikali amene amalondera MP, n'abasirikare bacunga umushinga amateka. Amakhalosiyana baba batandukanye, amakhalosiyana, baba batandukanye. Kudzotsa iyo wimitswe kumabweretsa mphamvu ina yake. Iyo wimitswe bizana izindi mbaraga. Nde Davide akulira, Dawidi ararira. Pamene amalira Davide, igihe Dawidi yari kwarira, pambali pa Davide panali mwana wa Sauli. Mu ruhande rwa Dawidi hari umwana wa Sauli, zina lake Jonathan. Uwo mwana yitwa Yonatani. Jonathan ndi Davide, Yonatani na Dawidi anapangana pangano, barashize isezerano. Jonathan anati, Yonatani abwira Dawidi ati, ine jewe chipongwe chilichonse ndi chiwembu chilichonse, ikibi cyaricyo cyose bogutegurira, chimene abambo wanga angafune kukupangira, ibyo papa wanje opanga kugira ngo agukorere, ine ndidzakuza. Jewe nzokubwira. Ine ndidzakuza. Jewe nzokubwira. Ine ndidzakuza. Jewe nzokubwira. Dawidi adakhala mu moyo wothawa-thawa, aba mu buzima bwo kwiruka cyangwa kwihisha, koma amathandizika ndi Jonathan, ariko uwamufasha ari Yonatani. Okondedwa omvera, bakundwa muri ko muranyumviriza, pamene muri mu nyengo zowawa, igihe uri mu bihe bigoye, pambali panu amande yawe pamenera kukhala wina wake, hategerezwa kuba undi muntu, pamenera kukhala wina wake. hategerezwa kuba undi muntu. Dawidi watenga ufumu, amaze kuba umwami, pambuyo pake akukumbukira, aribuka kuti wina wake, aribuka ati ari undi muntu adandithandiza, yamfashije. Haleluya, amen, haleluya, amen. mudziwe ichi,
mumenye iki? Chisomo cha Mulungu Ubuntu bw'Imana chilibe roadblock. nta bariyeri bufise. Ndibwerezeso. Ngoma ndabisubiremo. Chisomo cha Mulungu Ubuntu bw'Imana chilibe roadblock. nta bariyeri bufise. Ngari Mulungu adakoza kutuzakhala malo awa. Nimba Imana yarateguye kuzoba mu kibanza kanaka. Uzakhala winafune asafune. Utegerezwa kuzohaba nimbunda vyemera cyangwa atavyemera. Hallelujah. Ngari Mulungu adakoza uzachita bwino. Nimba Imana yarateguye kuzogira ubuzima bwiza. Uzachita bwino winafune asafune. Uzogira ubwo buzima bwiza naho umuntu yovyemera cyangwa vyanga. Kifwa chisomo cha Mulungu Kubera ubuntu bw'Imana chilibe roadblock. nta bariyeri bufise. Chima pasura. Buramena. Chaononga zonse. Buronona vyose. Sauli wa mwalira. Sauli bwarononye Sauli byose Sauli yari yapanze maga Sauli arawera. Ndijenjeze. Ngomba ndaguhanure. Kuri antu ena ati mafuna kupondeleza. Hari abandi bantu tugomba kononera abandi cyangwa kuzibira abandi. Muze nebayo gurusa kale roadblock. Umubwire uwo mwicaranje ati ntuwavumbera ibariyeri. Palantu yena ati makonda kupondeleza. Hari abandi bantu tugomba kuzibira bagenzi bacu. Nora zata kuzuzika chifwa cha ifeo. Bagenzi bacu bari guca mu bibazo kubera twebwe. Tugomanga kwa mbili. Turiko turababoha cyane. Asatumikire bwino bwino. Tukababoha kugira nibakorera Imana bwino. Nibagwira igikorwa cy'Imana neza. Tamvera. Umviriza. Opsha kwa umboni wa Mulungu. Ikintu gihambaye Imana iri kurategura igishinga naye. Chisomo chake chilibe roadblock. Ubuntu bwiwe nta bariyeri bufise. Dawidi alipa ufumu. Dawidi yabaye umwami. Dawidi alipa ufumu. Yabaye umwami. Ndakukumbukira. Acaribuka. Zimena adapangana. Yibuka isezerano. Ndi Jonathan. Yasezeranye na Jonathan. Ndakupeleka fuso. Acabaza ikibazo. Atamaliza kugawa kubanja la Jonathan. Amaze kugerageza kurondeza abo mu rugo rwa Jonathan. Ndechifundo chidakalipobe mtima mwake. Hanyuma ubuntu canke kwibuka vyari mu mutima wiwe. Okondedwa. Mukundwa. Chifundo chimene Jonathan amachitira David. Ubuntu Jonathan yakoreye Dawidi. Chazuka mwa David sobano. Bivyuka muri Dawidi. Afuna abweze. Dawidi yumva menga agomba subize. Afuna abweze chifundo. Agomba akore nawe ubuntu muze yakorewe. Chifundo antu yena. Namwe muze murakora ubuntu. Mulungu azabweza nditu. Kugira ngo Imana nayo izibasubize ubwo buntu. Mulungu azabweza nditu. Imana izibasubize ubwo buntu. Chifundo chazuka pa David. Ubuntu burabira muri Dawidi. Akusontendere. Dawidi abura amahoro. Ndakuti kodi watsala wina. Dawidi arabaza ati nta wundi wabasigaye. Wa nyumba ya Sauli. Urugo rwa Sauli. Kubanja la Jonathan. Nagisigarira kwa Jonathan. Ndi nchirira chifundo cha Jonathan. Nanzi cyo no mukirira ciza. Antu akufufuza. Abantu batangura kurondeza. Ndane amenala ndire chifundo. Baravuga ati ninde. Lelo ulandire chifundo cha Mulungu. Usi ni wewe akiri ubuntu. Mulungu akufufuza. Bw'Imana kuko Imana iri kwirarondeza. Wina wagalandira chifundo pa. Wundi araza kuronga ubuntu bw'Imana. Wina wagalandira chifundo. Wundi umwe araza kuronga ubuntu bw'Imana. Kodi watsala wina. Mbega ari wabasigaye wa nyumba ya Sauli. Mu rugo rwa Sauli. Uralandire chifundo cha Mulungu. Kugira ngo yakire ubuntu bw'Imana. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nde anayamba kufufuza. Bacha batangura kurondeza. Kufufuza. Atangura kurondeza. Bagada kafika Nyamata amena amakhala kubanja la Sauli. Nyamata amena amakhala kubanja la Sauli. Achashika umuhungu yaba mu rugo rwa Sauli. Zina lake Ziba. Uwo zina jiwe yitwa Ziba. Adampatsa fuso. Ziba abazwi ikibazo. Iwe ndamene ukudziwa ana a Jonathan. Arabaza ati wewe byukuri wo bumenya abana ba Jonathan. Ndagawa chifundo changa chose. Jewe ubuntu bwanje bwose ngoma nabutange. Kodi watsala wina. Nawoba asigaye muri ruriya rugo rwa Jonathan. Ndakuti inde alipo. Acharavuga ati byukuri arahari. Zina lake ni Mefiboseti. Kandi zina jiwe ni Mefiboseti. Fumu ikufusa. Umwami arabaza. Alikuti yeye. Arabaza ati wewe arihe. Ali kumakili. Klode bala. Aravuga ahari.
Lodebala aravuga atari hariya ku kwa Lodebala nkolo wake kwa inarume ndikumene adakansiya niyo bari koma bamunyegeje ndolumala ariko ngo aramuga Davide kuti ibirenge kantengeni Dawidi aravuga ati naho imeze uko nimumuzane kantengeni muzane kaya ndiwotani naho yabameze gute tulusamala kaya zochita jewe zako sigomba ndizotani kuraba ingene ameze kaya umaoneka otani naho buboneka gute kaya anthu amalankhula zotani abantu zaiwe. bavuga gute kuri wewe koma chisomo cha mulungu iyo chikadzuka ubuntu bw'Imana buhagaze mulungu akakumbira umboni iyo Imana iriko iragutegurira igishinga ntahe chisomo cha mulungu ubuntu chimakutenga bw'Imana buraza kuri wewe ndikuyika pamalo pako kandi bugaca bugukuraho bukagushira aho bibereye chikuyika pamalo pako buca bugushira ahabereye. haleluya Amen. haleluya Amen. Mefiboseti sakudziwa uyu Mefiboseti ntabwo ntayarazi sakudziwa ntiyarazi Amefiboseti sakulingalira sakuganizako ntabyo yiyumvira kuti zimene zingachitike yiyumvira yuko ubwo buntu bwoba kuri we koma mfumu akoza magaleta ariko umwami ngo acategura imikogoti akamvalo ategura imikogoti ndi n'amafarasi akunena kuti kantengeni aravuga ati nimugende mumuzane. haleluya Amen. haleluya Amen. pabwera atumiki osiyanasiyana haje abakozi batandukanye aluza amatransport yawo kandi bakoresheje uburyo butari buke cholinga chimene abwerera pano kandi cyabazanye akutenge bagomba bagufate akuyike pamalo pako bagushire mu kibanza akuyike pamalo pako bagushire mu kibanza ubereye. mulungu akukufuna Imana irakugomba akuyike pamalo pako Imana iragomba kugukura ari gushira mu kibanza kibereye. mawu akuti Lodebala Amajambo avongo Lodebala ndi malo opanda msipu amajambo atagira ukwangana malo ouma n'amajambo yumye nkumene adakamusiya niyo Mefiboseti bari bagiye kumunyegeza Mefiboseti koma chisomo cha mulungu ariko ubuntu chikadzuka bw'Imana buciye muri Dawidi chikuyenda buragenda ukamutenga Mefiboseti mutora uriyo muhungu ndi kukamuyika pamalo pake uramuzana mumushyira mu kibanza ciza. haleluya Amen. haleluya Amen. mulungu atulutse umboni wanu lero Imana igukorere igishinga ntaye ku munsi uno munsi mwadwala nthawi yayitali wagwaye umwanya muremure mulungu akupatse umboni lero Imana iguha igishinga ntaye ku munsi uno munsi wazuzika nthawi yayitali waciye mu bikomeye igihe kitari gito mulungu akupatse umboni Imana mwisonkhano iguha uno igishinga ntaye muri iki gikorane. Mefiboseti uyu muhungu Mefiboseti wazuka arahaguruka wadabwa aratangara akamvalo abonye imikogote magaleta n'amafarasi akufika bije kumurondera amfumu bavuga akukufuna ati umwami arakurondera. haleluya Amen. haleluya Amen. tamuza nebayo kuti Yesu akukufuna bwira mwicaranye ati Yesu arakurondera. ngakhale utakhala osauka naho buri umukene kaya ugona ndi njala naho burari inzara kaya wavutika motani naho ufise ibibazo bingana gute Yesu akukufuna Yesu aragukeneye. chisomo cha mulungu chili pa iwe ubuntu bw'Imana buri kuri wewe. Mefiboseti ngakhala nalo lumala mapansi nawe yari kimuga kirema ibirenge koma chisomo cha mulungu ariko ubuntu bw'Imana buciye muri Dawidi chikuyenda uragenda ukafika kwa Mefiboseti urashika kuri Mefiboseti amfumu akukufuna ati umwami aragukeneye. haleluya Amen. haleluya Amen. okondedwa ndikumuona Mefiboseti akusangalala jewe ndiko ndamubona uyu muhungu yuzuye anezerewe akusangalala anezerewe ngakhale mapazi yake ndi olumala naho yari kimuga koma manja yake si ariko olumala amaboko yiwe ntiyaramugaye pakamwa pake si polumala kandi umunwa wiwe ntiwari umugaye akuyimba Mefiboseti yariko araririmba. ndinkonda nyamata wina wa ku Malawi nyamata wina wa ku Malawi ari uwundi muhungu wo muri Malawi atawerenga vesi adayimba nyimbo yaciye aririmba indirimbo hanyene ndaliona dzanja la Ambuye aca ngo nabonye ikiganza c'Imana kuchoka ku Lodebala avuye ku Lodebala nyimbo zili pakamwa yavuye yaririmba ndaliona dzanja la avuga Ambuye ati ndabonye ukuboko kw'Imana. uone dzanja la mulungu lero ubona ukuboko kw'Imana uno munsi mulungu achite ndi moyo wako
imana igira ikigukoreye ku bugingo bwawe. Chisomo cha Mulungu chili pa ubuntu iwe. bw'imana bube kuri wewe. Chisomo cha Mulungu chili pa ubuntu iwe. bw'imana bube kuri wewe. Mefiboseti anasangalala. Mefibosheti aranezerwa. Mulungu apeleke nyengo za chisangalalo kwa moyo wako. iguhe ibihe byiza ku buzima bwawe. Watopa ndikulira. warusha n'ukurira. Watopa ndikulira. warusha n'ukurira. Mulungu apeleke nyengo za chisangalalo. Imana iguhe ibihe binezerewe. Mefiboseti Mefiboseti akupita kwa mfumu. acagenda ku mwami. Ine ndikukhulupirira kuti jewe ndibaza yuko Mefiboseti wa baba wavaka zovala za nyawani. ngira bace bamwambika izindi muzu nziza Utakaoneke pamaso pa kugira mfumu. ngo aboneke neza imbere y'umwami. Sangaoneke mmene alili wayi. yategerezwa kuboneka uko yaboneka. Wasintha. baciye bamuhindura Afanane n'ulemerero wa kugira ngo mfumu. agire ase n'abari ibwami. Mulungu agakhala mbali yako. Imana ibaye mu ruhande rwawe. Amasintha nyengo Imana zako. irahindura ibihe. Amasintha nyengo Imana zako. irahindura ibihe. Mefiboseti Mefiboseti akufika kwa mfumu. amaze gushika ibwami. Ya mfumu akuita na dzina. umwami aramuhamagara izina. Mefiboseti. aramubwira ati Mefiboseti. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mulungu aitane dzina lako Imana lero. ihamagara izina ryawe uno Mulungu munsi. aitane dzina lako Imana lero. ihamagara izina ryawe uno Mulungu munsi. aitane dzina lako Imana ihamagara lero. izina ryawe uno munsi. Dzina lako Ambuye Izina kulitiwa. ryawe Imana irarizi. Dzina lako Ambuye Izina ryawe Imana kulitiwa. irarizi. Mefiboseti. Mefiboseti arahamagagwa. Haleluya. Amen. Mefiboseti akuyankha ndine nyamata Mefiboseti wanu. arishura ati ndamwami wawe. Akuyankha ali ndi chimwemwe. arishura anezerewe. Ndine nyamata ati wanu. ndamusavyi wawe. Ndine nyamata wanu. ndamusavyi wawe. Akuti kuyambira lero. atuhere uno munsi. Minda yose. imirima yawe yose. Sauli. amatongo ya Sauli yose. Ndidzakubwezera. nzoya gusubiza. Haleluya. Amen. Komanso kandi udzadya pagomera ine. nzoja ku meza y'umwami. Moyo wako wose. ubuzima bwawe bwose. Moyo wako wose. ubuzima bwawe bwose. Muje pagomera Yehova. ujye ku meza y'umwami. Moyo wanu wose. ubugingo bwawe bwose. Chifukwa Mulungu kuko Imana ali mbali yanu. iri mu ruhande rwawe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ngakhale anthu atanyoza. n'abantu bokuvuga uko bakuvuga. Mwamphamvu akunyoza. n'abantu batoguha icyubahiro. Mwamphamvu mboni wanu ukuphikidwa. ariko igishingano cyawe kirakomeye. Mwamphamvu akutukwana. naho bogutuka bingana gute. Mwamphamvu mboni wanu ukupsa. naho bogutuka bigeze niho Imana nayo nigeza mu kuguheza. Zimafika nyengo zolilitsa. haragera ibihe bituma umuntu arira. Muntu malira. umuntu ugashika urira. Mulungu malolera hanjizi. ukevuga ati Mana nikubera Kulizikitike paine. mwemeye ibiko bimbako kubera Kulizikitike paine. kubera iki mwemeye ko ibi bimbako. Musamasege. ntutwenge. Musamasege. nimutwenge. Yemweyi wopemphera molirayi. uyo nyene ariko arasenga arira. Muzandabwa. muzomutangarira. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yemweyi wopemphera molirayi uyo nyene ariko muzandabwa. arasenga arira ejo muzomutanga. Mwamphamvu mukuseka. aho mugeza mumutwenga. Mwamphamvu mboni wake umveka fungo. niho Imana nayo igenda ikora ku bugingo Ukuveka bwiwe. fungo. ubugingo bwiwe bugenda Uri buboneka. pompano. kandi ubu vuba Amayi waziwayendera. uyu mama Pompano. mu mwanya utari munini. Abambo wachina chake uyu chikitika. mupapa ari kizomuba. Pompano. ubu nyene mu mwanya muto. Nyamatayi china chake uyu muhungu chikitika. ari Imana igiye kumukora. Mulungu akamaumba umboni. Imana iyo iriko irategura igishinga mpaye. Samala. naraba Za muntu. ivyo umuntu ariko aravuga. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tamuoneni Mulungu akamaumba umboni. raba Imana iriko irategura igishinga ntaye. Ife likamaumba umboni limafuna za lero. iyo twebwe turiko turakora igishinga ntaye twifuza ivy'uno munsi. Koma Mulungu bakakumba umboni. Imana iriko irakora igishinga ntaye c'umuntu. Wayambira kwa bambo. ahera kuri kumupapa. Wayambira kwa bambo. ahera kuri papa. Mefiboseti. Mefiboseti Sa ukafika mu nyumba mwa mfumu.
nagiye mu nzu y'umwami chifukwa yoti ndioneka bwino kubera ngo aboneka neza kapena ali ndi ubale nda mfumu kubera afise ubucuti ayi oya koma akupita ariko arigenda ibwami chifukwa cha ubale kubera ubucuti umene udali pakati pa Davide umuvyeyi ndi Jonatani na Dawidi na Dawidi amayi mama abambo amupapa pangani ubale ndi Mulungu kira ubucuti ni Imana mukapanga ubale ndi Mulungu kira ubucuti ni Imana bizabangitsa bizotuma abana banyu alandire chisomo cha Mulungu baronka ubuntu bw'Imana zimene zimachitika Mulungu akamaumbombonya ivyo nivyo biba igihe Imana iriko irategura igishinga nawe Mulungu aumbe umboni wako Imana igutegurira igishinga nawe no china chake chikuchitika hari ikintu gishakuwa china chake chikuchitika hari ikintu kiriko kiraba mu bugingo chikuchitika ndi moyo wako hari ikintu kiriko kiraba mu bugingo bwawe nena amen uvuga ati amen nena amen uvuga ati amen china chake chikuchitika hari kiriko kirakogwa mu bugingo Mulungu bwawe akusintha nyengo zako Imana iriko irahindura ibihe byawe mpamvu nkomezi anthu akuganiza kuti watha abantu bariko bariyumvira ngo waheze mpamvu bariko barabivuga cyane babishimangiza Mulungu akutenga umboni wako Imana nayo ikifata igishinga naye cawe ndikuyika pagome lake igacigishira ku meza yiwe ndikukuyalira igacigishiraho ndikumadya ugaca ufungura adani ako akuona abansi bariko barakubona tipemphere Atate wa Mefiboseti mwami wa Mefiboseti Mulungu wa Jonathan mana wa Yonatani onani ananu akudutsa mu nyengo zowawa abana bawe bariko baraca mu bihe bikomeye nyengo zopweteka bariko baraca mu bihe bigoye muthandize moyo wake fasha ubugingo bwabo popeza ndolungama mtima kubera arabagororotsi mu mutima nyengo zinzochititsa manyazi ibi bihe biteye isoni koma zikuchitika izi adani akuona ibi biriko biraba abasi babibona dzukani Ambuye pa nyengo zake haguruka Mana mu bihe byabo musinthe nyengo zake muhindure ibihe byabo kuti adani wonse kugira ngo abasi adziwe amenye kuti amapembedza inu ko basenga wowe Imana Mulungu wa moyo Mana ubugingo mu dzina la Yesu izina rya Yesu amen amen